Le vent hurlait à travers la plaine, charriant le sable et le froid. Le cow-boy avançait lentement, le visage couvert de poussière, les yeux plissés contre la morsure du désert. Depuis 3 jours, il chevauchait sans croiser âme qui vive, fuyant le passé autant que les hommes qui voulaient encore lui rappeler son nom. Sa monture soufflait, les flancs trempés de sueur, et dans la nuit sans lune, seule la respiration de l'animal rompait le silence. Il pensait trouver un abri avant l'aube. Une grange abandonnée, un vieux relais, n'importe quoi. Mais le désert n'offre rien à celui qui ne possède plus rien. Puis, au détour d'une butte, il aperçut une lumière vacillante. Une flamme, faible, isolée, à peine visible dans la brume de sable. Son instinct se tendit. Ici, personne n'allume de feu sans raison. Il arrêta son cheval, écouta. Rien que le vent. Pourtant, cette lueur persistait, palpitante comme un cœur blessé. Il mit pied à terre. Le sable craquait sous ses bottes. Il attacha la bride à un arbuste, serra le col de sa veste et avança à pas mesurés. Chaque souffle ramenait l'odeur du feu de bois, mêlée à quelque chose d'autre. Une senteur âcre, métallique. Le sang. Il le reconnut immédiatement. Il s'accroupit derrière un rocher, observa. Devant lui, au centre d'un petit cercle de pierre, un feu mourant. Et à côté, étendu sur le sol, une silhouette immobile. Il se redressa lentement, la main sur la crosse de son colt. La flamme éclairait juste assez pour dévoiler des cheveux noirs collés à une joue couverte de poussière, une épaule nue tachée de rouge, un corps frêle enroulé dans un tissu déchiré. Le cow-boy approcha d'un pas, son ombre se découpant dans la lumière tremblante. Le feu révéla alors son visage, une femme apache, inconsciente, le souffle si faible qu'il fallut se pencher pour le percevoir. Il s'agenouilla à côté d'elle, posa 2 doigts sur sa gorge. Un pouls, faible mais présent. Ses mains, calleuses et sûres, déchirèrent sa propre chemise pour en faire des bandes. La plaie sur le flanc était profonde mais propre, une entaille nette, sans balle. Sans réfléchir, il nettoya le sang séché avec un peu d'eau de son outre, puis banda la blessure d'un geste ferme. Le feu crépita, jetant des reflets orangés sur ses traits marqués par la fatigue. Lorsqu'il voulut la soulever pour l'éloigner du vent, elle remua faiblement. Ses yeux s'ouvrirent, sombres, brillants de fièvre. Elle tenta de se redresser, mais un gémissement la cloua au sol. Il recula aussitôt, les paumes ouvertes, la voix basse. « Doucement, je ne te ferai pas de mal. » Elle chercha son regard, méfiante, tremblante. Sa respiration saccadée peinait à suivre. Elle murmura quelques mots dans sa langue, trop rapides pour qu'il les comprenne. Il reconnut seulement un ton de peur et de colère mêlés. Elle tenta d'attraper un caillou, comme une arme dérisoire. Il secoua la tête. Pas d'ennemis ici, seulement le froid. Il tira une couverture de sa selle, l'enveloppa sans un mot. Ses gestes étaient lents, calculés, pour ne pas l'effrayer davantage. Quand elle sentit la chaleur du tissu, elle cessa de se débattre. Son regard glissa vers le feu puis vers lui. « Pourquoi? Tu restes » souffla-t-elle, la voix rauque. « Parce que personne ne devrait mourir seul » répondit-il simplement. Il remit du bois sur les braises, puis resta assis, le dos contre un tronc. La pâche tremblait, ses doigts crispés sur le tissu. À chaque rafale, le feu semblait vouloir s'éteindre. Il le raviva d'un souffle, garda la flamme vivante. La nuit s'étira, longue et glacée. Au loin, un coyote hurla. Le cheval hennit doucement. Le cow-boy tourna la tête, tous ses sens en alerte. Sur la colline, à peine visible, 3 silhouettes sombres passaient à contre-lune. 3 cavaliers. Il retint sa respiration. Ils ne s'arrêtèrent pas. Pas cette fois. Quand il revint vers le feu, la femme le regardait. Ses lèvres tremblaient, ses yeux pleins de larmes qu'elle refusait de laisser tomber. Il comprit sans qu'elle parle, elle fuyait ces hommes-là. Il reconnut la peur dans ses pupilles, celle qu'on ne feint pas. « Ils ne te trouveront pas », dit-il, plus pour lui-même que pour elle. Il fouilla dans ses affaires, sortit un petit morceau de pain dur, le coupa en 2. Il lui tendit la moitié. Elle hésita, puis prit lentement le morceau entre ses doigts. Ses mains tremblaient. « Mange, le feu tiendra mieux avec un peu de force », fit-il avec un sourire bref. Elle goûta, mordit, mâcha avec peine. Le silence reprit. Le feu, petit cœur rouge entre eux, dansait sur les ombres de leurs visages. Le cow-boy observait ses traits. Malgré la fatigue, malgré le sang, il y avait là une dignité qu'il n'avait pas vue depuis longtemps. Une force muette, intacte. Les heures passèrent. La tempête se calma, ne resta qu'un froid dur et sec. Il s'approcha, remit en place le bandage qui avait glissé. Elle tressaillit, mais ne protesta pas. Son regard suivait ses gestes, cherchant à comprendre qui il était, ce qu'il voulait. Il ne répondit à rien. Les mots, parfois, ne servent qu'à mentir. Il finit par dire, sans la regarder, « Comment t'appelles-tu » Elle hésita, comme si le nom avait un prix. Puis dans un souffle, « Naya. Moi c'est Caleb. »
Elle répéta le nom, maladroitement. Un faible sourire passa sur ses lèvres, puis ses paupières se fermèrent, lourdes. Il resta là, à la veillée, un long moment, le fusil posé en travers des genoux. L'aube finit par poindre, timide et grise. Les premières lueurs se posèrent sur le sable, sur le visage apaisé de la femme, sur le feu mourant. Caleb se leva, étira ses bras, fit craquer ses épaules. La nuit n'avait pas pris sa vie, pour une fois. Il remit un peu de bois au feu, puis se pencha vers elle. Elle ouvrit les yeux, doucement, comme quelqu'un qui revient d'un long rêve. « Tu pars » demanda-t-elle d'une voix fragile. Il secoua la tête, ajusta son chapeau. « Pas encore. Tant que tu respires, je reste. » Le vent du matin emporta la fumée vers le sud. Au loin, les montagnes découpaient de la lumière. Entre elles, deux âmes brisées venaient de se croiser, sans le savoir. Dans les braises du feu, quelque chose venait de naître, une promesse que le désert allait bientôt mettre à l'épreuve. Le vent se leva avant l'aube, d'abord une caresse sur le sable, puis un gémissement, enfin une plainte continue, grave et glaciale. Caleb sentit la bourrasque lui fouetter le visage et se redressa brusquement. Le feu avait presque disparu. Ne restait que des braises rougeoyantes sous la cendre. Le ciel, à peine éclairci, se chargeait déjà d'un voile jaune et mouvant. Une tempête arrivait, il jura entre ses dents. Le désert ne pardonnait pas à ceux qui dormaient trop profondément. Il rangea ses maigres affaires dans la sacoche, vérifia la carabine, resserra la bride du cheval. Naya, blottie sous la couverture, ouvrit les yeux, le visage pâle et encore fiévreux. « Qu'est-ce qui se passe » demanda-t-elle, la voix éraillée. « Le vent tourne. Il faut qu'on bouge avant que la tempête nous enterre. » Elle essaya de se redresser, mais un gémissement lui échappa. La douleur dans son flanc la cloua de nouveau au sol. Caleb posa une main ferme sur son épaule. « Doucement, je vais t'aider. » Il l'aida à s'asseoir, puis à se lever, mais elle chancela. Sans un mot, il passa un bras autour de sa taille et la soutint. Le contact fit naître une tension étrange. Elle était légère, brûlante, presque fragile sous sa poigne. Pourtant, il sentait en elle une résistance, une volonté farouche de ne pas plier. Ils avancèrent lentement vers une ancienne cabane en contrebas, à moitié dissimulée derrière des rochers. Caleb l'avait repéré la veille, mais il ne pensait pas devoir y retourner si vite. Le vent soulevait maintenant des tourbillons de poussière qui piquaient les yeux. Il posa son chapeau sur la tête de Naya, lui couvrit le visage de la couverture et la guida à tâtons jusqu'à l'abri. À l'intérieur, l'air était froid, mais stable. L'endroit semblait abandonné depuis des années. Une table en bois fendu, un poêle rouillé, des outils éparpillés et des toiles d'araignée partout. Caleb referma la porte tant bien que mal avec une planche. Le vent s'y heurta, rageur, mais ne passa pas. Il la fit asseoir sur une caisse. Naya toussa, cracha un peu de sang, puis essuya sa bouche d'un revers de main. « Tu aurais dû partir sans moi, » dit-elle d'une voix dure. « Et te laisser mourir ?»« Oui, c'est ce qu'ils auraient fait. Je ne suis pas eux. » Elle le fixa un instant, comme si ces mots venaient d'une autre époque. Le feu qui brûlait dans ses yeux n'était pas de la peur, mais une fierté blessée. Elle tourna la tête vers la fenêtre où le sable fouettait la vitre. « Ceux qui m'ont blessé ne me laisseront pas vivre. »« Ils reviendront, » dit-elle calmement. « Alors je serai là, » répondit-il. Elle eut un rictus amer. « Tu ne me connais pas. Tu ne sais pas ce que j'ai fait. Peut-être. Mais je sais ce que je vois. Une femme qui se bat encore. Et ça, c'est assez pour moi. » Il posa ses affaires, alluma le vieux poêle avec les restes du feu et mit à chauffer un peu d'eau. Le silence reprit ses droits, interrompu seulement par le vent qui mugissait dehors. Naya observait ses gestes, précis, lents, maîtrisés. On devinait dans sa manière d'agir des années de solitude et de survie. « Tu étais soldat » demanda-t-elle soudain. « Non, pire, chasseur de primes. »« Alors pourquoi m'avoir sauvé ?» Il haussa les épaules, sans la regarder. « Parce qu'un jour, j'ai laissé quelqu'un mourir. Et depuis, je n'ai plus bien dormi. » Elle ne répondit rien. Le silence s'installa, lourd mais sincère. Les flammes du poêle projetaient sur le mur leurs ombres instables, comme deux silhouettes qui apprenaient à se tolérer. Caleb lui tendit un bol d'eau chaude. Elle but à petites gorgées, retenant sa douleur à chaque mouvement. Il remarqua ses poignets marqués, les cicatrices anciennes sur ses bras, des chaînes, de la captivité. Il détourna le regard pour ne pas la mettre mal à l'aise. « Ils t'ont faite prisonnière ?» demanda-t-il malgré lui. Elle hocha la tête. « Longtemps. Et tu t'es enfui. »« Oui. La nuit. Ils ont tué mon frère quand ils m'ont trouvé. J'ai couru jusqu'à ce que mes pieds saignent. Le feu, c'était pour qu'il me voie ou qu'il m'achève. Je n'en savais plus rien. » Sa voix se brisa sur la dernière phrase. Caleb laissa passer un long silence, le regard fixé sur la flamme. Il connaissait trop bien ce ton, celui des gens qui n'attendent plus rien, sauf peut-être une fin convenable. « Tu es vivante »
dit-il simplement. Et tant que tu l'es, on bougera. Elle esquissa un rire sans joie. Bouger? Où? Vers l'est. Il y a une vallée. De l'eau, des collines. Peut-être ton peuple. Mon peuple me croit morte. Et peut-être qu'ils ont raison. Caleb rangea le bol vide, s'assit à côté d'elle. Le vent faisait trembler la cabane, comme si le désert voulait les arracher de là. Il parla doucement. Tu sais, Naya, j'ai tué des hommes pour moins que ça. Pour quelques pièces, pour du whisky. J'ai menti, trahi, vendu. Mais quand je t'ai trouvé hier, j'ai compris quelque chose. Quoi donc? Que je ne voulais plus être celui que j'étais. Elle le regarda longuement, sans un mot. Il y avait dans ses yeux une ombre de compassion mêlée de méfiance. Le vent faiblit peu à peu. La tempête s'éloignait vers les collines. La lumière du jour perça enfin à travers la poussière, éclairant leurs visages fatigués. Caleb se leva, ouvrit la porte. Le ciel était redevenu d'un bleu cru. Le désert, lavé par la tourmente, paraissait neuf. Il retourna vers Naya. « Si tu peux marcher, on doit partir avant le soir. » Elle hésita, puis hocha lentement la tête. « Je marcherai », il sourit. Ce n'était pas un sourire de triomphe, mais de reconnaissance. Elle avait dit « je marcherai », pas « nous ». Pourtant, dans ses yeux, il y avait déjà un « ensemble » qu'aucun des deux n'avait voulu nommer. Ils préparèrent le cheval, emballèrent les quelques affaires. Caleb fit monter Naya à l'arrière, la soutenant sans la toucher plus qu'il ne fallait. La chaleur du jour tombait à pic, écrasant tout. Ils quittèrent la cabane, laissant derrière eux le feu éteint et les cendres d'une première nuit. En bas, la vallée s'étendait, ondulante, vaste, indifférente. Naya posa une main sur l'épaule du cow-boy. « Caleb. » Il tourna la tête. « Oui? Si les hommes de mon frère nous trouvent, ils te tueront aussi. » Il répondit sans hésiter. « Alors on fera en sorte qu'ils ne nous trouvent pas. » Elle resta silencieuse, mais dans la tension de sa main, dans ce contact tremblant, il sentit qu'elle venait de lui accorder quelque chose de rare. Une confiance fragile, précaire, mais réelle. Le soleil glissa lentement vers l'horizon. Derrière eux, le vent avait effacé leurs traces. Devant, la route se perdait dans le sable et la lumière. Deux âmes cabossées, unies par le hasard et la douleur, marchaient maintenant vers un destin qu'aucun d'eux ne comprenait encore. Le soleil frappait sans pitié. Le désert s'étendait à perte de vue, avalant les horizons dans une lumière crue. Caleb avançait lentement, la main serrée sur la bride du cheval. Naya, encore faible, se tenait droite derrière la selle, une couverture posée sur ses épaules. Le vent chaud leur ramenait l'odeur du sable et du cuir brûlé. Ils n'avaient pas parlé depuis des heures. Le silence n'était pas lourd, mais nécessaire. Chacun apprenait la présence de l'autre, comme deux bêtes blessées qui partagent un abri sans savoir si elles peuvent se faire confiance. Par moments, Naya levait les yeux vers le ciel, suivant le vol des vautours qui tournaient haut, comme des promesses de mort lente. Vers midi, ils atteignirent un creux de terrain, où quelques buissons rabougris poussaient autour d'un filet d'eau. Caleb s'y arrêta. Il aida Naya à descendre du cheval, posa sa carabine contre un rocher et s'agenouilla près de l'eau. Il s'y rinça le visage, puis remplit leurs outres. L'eau était tiède, trouble, mais c'était de l'eau. « Bois doucement », dit-il. Naya s'exécuta, les mains tremblantes. Le reflet du soleil dans l'eau lui renvoya son propre visage, poussiéreux, pâle, strié de sang séché. Elle se détourna, presque honteuse de sa propre faiblesse. Caleb, lui, observait les alentours. Son regard s'accrocha soudain à une empreinte dans la poussière, une trace de sabot, récente. Il se leva, suivit le sillon. 1, 2, 3 marques. 3 chevaux, les mêmes que la nuit où il l'avait trouvé. Il revint vers elle, la mâchoire serrée. « Ils nous suivent. » Elle leva les yeux, son visage se durcit. « Je te l'avais dit. Ils ne renoncent jamais. »« Qui sont-ils exactement ?» demanda Caleb. Elle hésita, puis parla d'une voix basse, comme si chaque mot lui coûtait. « Des chasseurs de primes. Des hommes payés par un colonel pour retrouver les fuyards. Ils ont attaqué notre camp. Mon frère est mort en les retenant. Ils m'ont prise, m'ont vendue à des trafiquants. Et tu t'es enfui. Oui, mais l'un d'eux, Doyle. Il ne laisse jamais une proie s'échapper. » Le nom sonna dans l'air comme une balle. Caleb sentit son cœur se contracter. Doyle. Ce nom, il le connaissait. Il l'avait entendu 1000 fois au fond des tavernes, dans les conversations d'hommes qui n'avaient plus rien à perdre. Doyle, son ancien compagnon de route, le même homme avec qui il avait partagé le sang et les dettes avant que tout s'écroule. Il détourna le regard, cachant son trouble. « Tu le connais ?» demanda Naya, qui avait perçu le changement dans ses yeux. « Oui, » murmura Caleb. « Et il me connaît aussi. » Un silence pesa entre eux. Naya le fixait, les lèvres serrées. « Alors, tu comprends pourquoi tu devrais me laisser ?» Il secoua la tête.
Non. Maintenant que je sais qui il est, je ne peux plus. Elle fronça les sourcils. Tu veux mourir pour une inconnue? Non, répondit-il calmement. Je veux vivre assez longtemps pour ne plus fuir. Il reprit la bride du cheval. Le ciel se chargeait d'une teinte rougeâtre. La chaleur étouffait. Ils se remirent en marche, longeant le lit asséché d'une rivière. Les traces derrière eux s'effaçaient sous le vent, mais Caleb savait que cela ne suffirait pas. Doyle connaissait son odeur, son allure, ses ruses. Ce serait une question de temps. Au crépuscule, ils trouvèrent refuge dans un canyon étroit. Des parois hautes les protégèrent du vent, et un petit abri de pierre offrait une cache sûre pour la nuit. Caleb déchargea les sacs, attacha le cheval, puis fit un feu discret, étouffé sous un écran de branches. Naya s'assit près de la paroi, les genoux repliés, les yeux perdus dans la flamme. « Tu ne m'as pas demandé ce que j'ai fait, » dit-elle soudain. « Je suppose que tu avais tes raisons, » répondit-il. « J'ai tué un homme. » Le feu crépita. Caleb ne bougea pas. « Le colonel, » ajouta-t-elle, « celui qui a ordonné l'attaque contre mon clan. Je l'ai attendu 3 jours, seul, avec le couteau de mon frère. Quand il est sorti de sa tente, j'ai frappé. Et j'ai couru. Doyle a vu. » Elle releva la tête, le regard brûlant. « Tu comprends maintenant pourquoi ils ne renonceront pas ?» Caleb posa lentement sa main sur le manche de son couteau. Non pas pour se défendre, mais comme un réflexe de mémoire. Il la regarda longtemps, sans un mot. Puis il dit, « J'ai connu des hommes qui tuaient pour de l'or. Toi, tu as tué pour ton peuple. Je ne te jugerai pas. » Elle soupira, ferme, comme si ces mots avaient fissuré une pierre en elle. « Tu es un fou, Caleb. »« Peut-être, mais je suis un fou libre. Et toi, tu mérites la même chose. » Il se leva, inspecta les alentours, puis revint s'asseoir. Le feu projetait leurs ombres sur la roche, grandes et floues, comme 2 fantômes sans passer. Naya finit par s'allonger, épuisée. Il resta éveillé, écoutant le souffle du vent dans le canyon. Au milieu de la nuit, un bruit sec rompit le silence. Le cheval renacla. Caleb saisit son arme, fit signe à Naya de ne pas bouger. 3 silhouettes glissèrent entre les rochers, à peine visibles dans la lueur du feu. Le premier coup partit, sec, tranchant. Une balle ricocha sur la pierre. Caleb se jeta au sol, roula derrière une paroi. Il tira 1 fois, 2 fois. Un cri résonna, puis un autre. Les assaillants reculèrent. Le silence retomba, lourd, épais. Naya tremblait, les mains crispées sur la couverture. « Ils nous ont trouvés » murmura-t-elle. « Pas encore. Ce n'était qu'un éclaireur. Mais les autres viendront. » Il éteignit le feu d'un geste rapide, étouffant les braises sous la poussière. La nuit reprit son souffle. Au loin, des hennissements résonnèrent. 3, peut-être 4 chevaux. Caleb serra les dents. Doyle était tout près. Il posa une main sur l'épaule de Naya. « Demain, on bougera avant l'aube. On prendra les falaises du sud. C'est risqué, mais c'est notre seule chance. Tu crois vraiment qu'on peut leur échapper? » « Je ne crois rien, dit-il. Je marche, et tant que je marche, je vis. » Elle ferma les yeux. Il resta éveillé jusqu'au matin, le fusil sur les genoux, les yeux fixés sur les ombres mouvantes du canyon. Le désert autour d'eux respirait lentement, comme une bête tapie avant l'assaut. Et au fond de lui, Caleb savait que le passé n'était plus derrière lui. Il arrivait, à cheval, avec le visage de Doyle. L'aube s'étira lentement sur les roches rouges du canyon. Une lumière pâle filtrait à travers la poussière suspendue, dessinant des veines d'or sur les parois. Caleb n'avait pas dormi. Ses yeux brûlaient, mais son esprit restait vif. Chaque son, chaque frôlement du vent, lui parvenait avec une netteté presque douloureuse. Il savait que Doyle était proche, trop proche. Naya dormait encore, roulée dans la couverture, le visage apaisé malgré la fatigue. Une mèche noire collait à sa joue. Il la regarda un instant, pensant à la veille, au tir, au sang sur les rochers, aux ombres qui s'étaient fondues dans la nuit. 3 hommes, peut-être 4. Mais Doyle ne laissait jamais les choses inachevées. Il reviendrait. Toujours. Caleb rangea silencieusement ses affaires, remit les balles dans la cartouchière, graissa le verrou de sa carabine. Chaque geste était une prière muette. Il savait qu'à un moment ou un autre, il lui faudrait choisir. Fuir encore, ou faire face. Naya s'éveilla au bruit du métal. Elle se redressa lentement, le visage tiré, mais les yeux clairs. « On repart » demanda-t-elle. « Oui. » Avant qu'il reprenne la piste. Elle hocha la tête, sans poser de questions. Son regard glissa vers le ciel, où un faucon tournoyait. « Les esprits surveillent le désert » murmura-t-elle. « S'ils sont encore avec nous, on vivra. Et s'ils ne le sont pas, alors on mourra debout. » Il esquissa un sourire. Cette femme, blessée, traquée, portait une force qu'il n'avait plus vue depuis longtemps. Peut-être jamais. Ils quittèrent le canyon peu avant le lever du soleil.
La plaine s'étendait, vaste et vide, un océan de sable et de vent. Au loin, les montagnes s'élevaient, comme des dents usées. Caleb marcha en tête, la main sur la crosse de son fusil, tandis que Naya avançait derrière, courbée sous le soleil montant. À la mi-journée, ils atteignirent un plateau où la terre, craquelée, formait des sillons étranges. Là, le cheval s'arrêta net. Ses oreilles se dressèrent. Caleb sentit sa peau se tendre. Il posa un genou à terre et examina le sol. Des traces, fraîches, des sabots, 3 chevaux, et une empreinte plus profonde, celle d'un homme à pied. Il leva les yeux vers l'horizon. Sur la crête, à contre-jour, des silhouettes. 3 cavaliers. Ils ne bougeaient pas, mais leurs formes noires se découpaient sur le ciel comme des promesses de mort. Naya s'approcha à pas rapides. « C'est eux ?» Oui, le vent se leva. Les silhouettes restèrent immobiles un instant. Puis l'une d'elles descendit lentement la pente, traçant un arc autour d'eux. Caleb sentit la tension monter. Le piège se refermait. Il attrapa Naya par le bras. « Par ici !» Ils coururent vers une zone de roches plus sombre, crevassée, qui pouvait offrir un abri. Le cheval les suivait, nerveux, hennissant. Des coups de feu claquèrent derrière eux. Les balles ricochèrent sur la pierre, projetant des éclats brûlants. Caleb poussa Naya contre un rocher. « Reste là !» Il se tourna, visa, tira une première fois. Un cavalier tomba de sa monture dans un nuage de poussière. Les 2 autres accélérèrent, leurs chevaux hurlant sous l'effort. Caleb rechargea, tira encore. Le second cavalier s'abrita derrière un talus. Le 3e, lui, resta sur la crête. Une silhouette grande, droite. Doyle. Même à cette distance, Caleb reconnut sa démarche, sa façon de tourner légèrement l'épaule avant de dégainer. Une habitude ancienne, ancrée dans la chair. Doyle leva la main et le silence retomba sur la plaine. « Caleb !» cria-t-il. Le son de sa voix le traversa comme une lame. Rauque, grave, pleine de ce mépris tranquille des hommes qui savent qu'ils vont gagner. « Caleb Walker, mon vieux frère !» Tu t'es encore fourré dans les ennuis, hein? Caleb resta immobile, l'œil collé à la visée. « Laisse-la, Doyle. Elle n'a rien fait qui mérite ta corde. »« Oh, mais si, répondit l'autre, ricanant. Elle a tué un officier. Et toi, tu caches d'une meurtrière. 2 primes pour le prix d'une. » Il éclata de rire, un rire sec, sans joie. Naya, cachée derrière la pierre, le regardait, crispée. « C'est lui ?» murmura-t-elle. « Oui, et il ne reculera pas. » Doyle reprit d'une voix faussement amicale. « Tu te rappelles, Caleb ? Silver Creek, la taverne de Mary. On partageait les mêmes bouteilles, les mêmes péchés. Toi et moi, on était pareils. »« Non, » dit Caleb, les doigts serrés sur la détente. « Si, on l'est toujours. Regarde-toi. Tu protèges une femme condamnée. Tu te caches derrière les pierres. Tu joues encore au héros. » Une rafale de vent fit grincer les rochers. Naya posa une main sur le bras de Caleb. « On peut partir, » murmura-t-elle. « Non, si on fuit, il nous traquera jusqu'au bout du monde. Il faut que ça s'arrête ici. » Elle serra la mâchoire, puis hocha la tête. Ses yeux, sombres et calmes, ne tremblaient pas. « Alors, je reste avec toi. » Un silence dense s'installa. Doyle fit un signe à son dernier homme. Le cavalier tira. Une balle frôla l'épaule de Caleb, éclatant la pierre derrière lui. Il riposta aussitôt. Le cheval hurla, se cabra, le cavalier tomba. Il n'en restait plus qu'un. Doyle descendit de sa monture, lentement, son fusil à la main. « Toujours pressé, Walker. Dommage que tu tires du mauvais côté. » Caleb sortit de sa cachette, le fusil levé. Leurs regards se croisèrent à travers la poussière. 2 hommes qui avaient tout perdu et qui se reconnaissaient dans la ruine de l'autre. « Laisse-la partir, Doyle, » dit-il. « Non, mais je peux te laisser vivre, toi. Reviens avec moi. Donne-la-moi. » Naya entendit et comprit. Elle sortit à son tour de l'ombre, le visage découvert. « Tu veux ma vie ? Viens la chercher. » Doyle l'avisa aussitôt. Caleb tira sans penser. La balle le toucha à la jambe. Doyle s'écroula, rugissant. Son fusil partit dans un éclair, fauchant le vide. Le temps sembla s'arrêter. Caleb s'avança, haletant, le fusil pointé sur son ancien compagnon. Doyle leva les yeux vers lui, le visage déformé par la douleur et la rage. « T'es vraiment devenu un saint, Walker. T'aurais dû crever avec les autres, peut-être. Mais pas aujourd'hui. » Il le désarma, le laissa au sol, saignant dans la poussière. Naya s'approcha, sa respiration courte. « Il va nous suivre. »« Non, » répondit Caleb. « Pas avec cette jambe. » Doyle ricana, la bouche pleine de sang. « Tu crois m'arrêter ? Tu ne peux pas sauver le monde, Walker. Tu mourras pour elle, comme tous les idiots avant toi. » Caleb le regarda un long moment, puis tourna le dos. « Peut-être, mais pas entre tes mains. » Ils partirent. Le vent reprit, balayant les traces derrière eux. Sur la crête, Doyle resta étendu, riant dans la poussière, un rire fou qui se perdit dans le vent.
Le soleil descendait déjà quand Naya et Caleb atteignirent une gorge étroite. Le silence retomba sur eux. Elle le regarda, fatiguée, les yeux pleins d'un mélange étrange de gratitude et de douleur. « Tu aurais pu le tuer. Pourquoi ne pas l'avoir fait ? » « Parce que si je l'avais fait, je serais redevenu lui. » Elle hocha lentement la tête. Ils marchèrent encore longtemps, sans parler. Le ciel se couvrait d'or. Derrière eux, au loin, un vautour tournait déjà. Le soleil s'était levé depuis peu, et déjà la chaleur cognait sur leurs épaules. La gorge qu'ils avaient suivie se vidait dans une vaste plaine ocre, ondulée par le vent. Pas un arbre, pas une ombre. Caleb marchait devant, tenant les rênes du cheval par habitude plus que par prudence. Naya suivait à quelques pas, chancelante mais silencieuse. Sa blessure la tirait encore, bien qu'elle la cachât avec fierté. Le silence du désert avait quelque chose d'écrasant. À chaque pas, le sable s'enfonçait sous leurs bottes, avalant le son de leur voix avant qu'ils ne s'élèvent. Caleb s'arrêta de temps à autre, scrutant l'horizon. Rien, ni trace de Doyle, ni poussière levée par des sabots. Pourtant, il savait que ce calme n'était qu'une parenthèse. La vengeance dans ce pays finissait toujours par retrouver son chemin. « Bois », dit-il en lui tendant l'outre. Elle prit une gorgée, puis la lui rendit. Leurs doigts se frôlèrent, un contact bref, presque involontaire. Il détourna les yeux, remit le bouchon et reprit la marche. Au bout d'une heure, ils atteignirent un talus rocheux. Caleb y mena le cheval et y trouva une sorte de renfoncement, assez grand pour les abriter du soleil. Il aida Naya à s'asseoir. Elle s'y laissa tomber, essoufflée. Il étendit une couverture, posa les sacoches, puis s'agenouilla près d'elle. « T'appelais », dit-il. Elle secoua la tête. « Ce n'est rien. » « Montre. » Elle hésita, puis retira lentement le pan de tissu qui lui couvrait le flanc. Le bandage était taché, presque noir. Caleb sentit son cœur se serrer. Il défit doucement la bande, sans dire un mot. La plaie s'était rouverte durant leur fuite. Du sang séché formait une croûte irrégulière sur la peau brune. « Tu vas me recoudre ?» demanda-t-elle d'un ton qui se voulait ironique. « Si je dois, oui. Tu n'es pas médecin. »« Non, mais j'ai recousu pire. » Elle le regarda, les lèvres tremblantes d'un sourire incertain. « Des hommes ou des chevaux ?»« Et deux, » répondit-il sans lever les yeux. Il nettoya la plaie avec un morceau de tissu trempé dans l'eau, puis la couvrit d'un linge propre. Elle serra les dents, retenant un cri. Quand il eut terminé, il s'assit à côté d'elle, épuisé. Le vent soufflait à travers la roche, apportant une odeur sèche de terre brûlée. Un long moment passa, ponctué seulement par le bruit du vent et le souffle du cheval. Naya parla la première. « Tu n'as pas peur, Caleb ? » ?»« De quoi ? » ?»« De mourir ici, seul, sans nom, sans sépulture. J'ai déjà vécu comme un mort. » Le désert, lui, ne juge pas. Elle tourna vers lui son visage assombri par la fatigue. « Mon peuple dit que les esprits du désert errent dans le vent, qu'ils cherchent ceux qui n'ont pas eu le temps de se repentir. Peut-être qu'ils te suivront aussi. » Il haussa les épaules. « Alors qu'ils viennent, j'ai des choses à leur dire. » Un mince sourire effleura ses lèvres. Puis elle détourna le regard vers la plaine. Ses yeux se perdirent dans le vide, là où le sable rencontrait le ciel. « Quand j'étais enfant, dit-elle, mon frère m'apprenait à suivre les pistes. Il disait qu'un bon pisteur peut lire la terre comme un livre. Les traces de pas, les pierres retournées, la poussière déplacée. Chaque grain de sable raconte une histoire. « Et qu'est-ce que la terre dit aujourd'hui ?» demanda Caleb. Elle posa la paume sur le sol, ferma les yeux. « Qu'elle a bu trop de sang, qu'elle est fatiguée. » Ils restèrent ainsi longtemps, sans parler. La chaleur montait, les étouffant. Le silence entre eux n'était plus de méfiance, mais de survie. Au milieu de l'après-midi, le ciel changea. Un grondement lointain fit vibrer l'air. Caleb leva la tête. Des nuages sombres s'amoncelaient à l'ouest. Une tempête. Pas de sable cette fois, mais de pluie. Rare, violente, impitoyable. « On doit trouver un abri plus sûr, dit-il. » Il aida Naya à se lever. Ensemble, ils descendirent du talus et se dirigèrent vers un amas de pierres plus loin, où une vieille charrette renversée offrait un semblant d'abri. Le premier éclair fendit le ciel. Le tonnerre roula sur la plaine, et la pluie tomba, lourde, chaude, battante. Leurs vêtements se trempèrent aussitôt. Naya frissonna. Caleb tira la couverture de leurs affaires et la jeta sur leurs épaules. Ils s'assirent sous la charrette, serrés l'un contre l'autre. L'orage éclata pour de bon, recouvrant tout le désert d'un rideau d'eau. L'odeur de poussière mouillée les enveloppa. Caleb, le regard perdu, murmura « Tu vois, même le désert pleure parfois. » Elle tourna la tête vers lui. La pluie glissait sur ses cils, traçant des sillons sur sa peau. « Les larmes ne lavent pas tout, » répondit-elle. « Certaines choses restent. » Il hocha la tête. « Oui, mais elles adoucissent les cicatrices. » Le tonnerre se calma peu à peu. L'eau ruisselait autour d'eux, formant de petits ruisseaux dans la poussière.
La tempête s'éloigna, ne laissant qu'un silence vibrant, presque pur. Caleb sortit de l'abri, leva la tête vers le ciel encore gris. Il inspira profondément. L'air était différent, plus lourd, mais plus vivant. Derrière lui, Naya observait chaque mouvement, comme si elle voulait comprendre ce qui se passait en lui. « Pourquoi fais-tu tout ça ?» demanda-t-elle enfin. « Quoi donc ? Me protéger. Te battre pour moi. Tu aurais pu m'abandonner 100 fois déjà. » Il la regarda longuement avant de répondre. « Peut-être parce que personne ne l'a jamais fait pour moi. Tu n'as jamais eu de famille ? Pas vraiment. Juste des ombres, des dettes, et un nom que j'ai trop souvent sali. » Elle s'approcha, posa doucement sa main sur sa joue. Le geste était simple, presque fraternel, mais il fit naître un frisson dans tout son corps. « Alors garde ce nom, » dit-elle. « Il n'est pas perdu tant que quelqu'un se souvient de toi avec respect. » Il baissa les yeux. Leurs doigts se séparèrent lentement. Le vent avait changé de direction, apportant une fraîcheur nouvelle. Le cheval hennit doucement. Caleb se tourna vers l'horizon. Là-bas, la lumière déclinait déjà. « On restera ici jusqu'à demain, » dit-il. « Ensuite, on reprendra la route vers le sud. Vers mon peuple ? S'ils y sont encore. » Naya s'allongea sur la couverture, les yeux rivés au ciel. « Et s'ils ne m'acceptent pas ? Alors, on trouvera un autre endroit. » Elle le regarda, une étrange douceur dans le regard. « On ? Tu veux dire toi et moi ? » ?»« Oui, » répondit-il. « Toi et moi. » Le silence s'installa, apaisé cette fois. Le feu du soir reprit doucement. La pluie avait lavé la poussière du monde, laissant derrière elle un parfum de terre neuve. Naya ferma les yeux, laissant le sommeil l'emporter. Caleb, lui, resta éveillé, observant la flamme qui dansait entre eux. Le reflet doré sur son visage lui rappela quelque chose qu'il croyait oublier. L'idée que, peut-être, il existait encore un chemin vers la rédemption. Au loin, sur la crête d'une dune, un éclat furtif brilla sous la lune. Un métal, un verre, peut-être une lunette de fusil. Doyle, Caleb ne bougea pas, ne dit rien. Il se contenta de tendre la main vers son fusil, lentement, sans bruit. Le vent du désert se remit à souffler, comme si la terre elle-même retenait son souffle avant la tempête suivante. Le matin s'annonça étrangement calme. Après la pluie de la veille, le désert exhalait une odeur rare, presque douce. Celle de la terre mouillée, des pierres refroidies, des promesses qui dorment sous la cendre. Le feu de la nuit précédente s'était éteint de lui-même, ne laissant qu'un halo de fumée pâle. Caleb s'étira lentement, ses muscles criant encore la fatigue des jours passés. Naya, blottie sous la couverture, respirait profondément. Elle semblait dormir, mais ses doigts bougeaient, comme s'il cherchait encore une arme invisible. Caleb s'agenouilla près d'elle et lui effleura le front. La fièvre avait enfin baissé. Il soupira, soulagé. Il la regarda un moment, songeur, puis détourna le regard vers l'horizon. Le soleil montait, lourd et blanc. La lumière frappait les pierres, dessinant des ombres dures sur le sol. Tout paraissait paisible. Et pourtant il sentait au fond de lui la même tension qu'avant un duel. Quand Naya ouvrit les yeux, elle le vit adossé à un rocher, son fusil posé en travers des genoux. Elle s'assit, frotta ses bras pour chasser le froid. « Tu ne dors jamais ?» demanda-t-elle. « Pas quand j'ai un fantôme aux trousses ?» Elle comprit sans qu'il ait besoin de préciser. Doyle. Le nom n'avait pas besoin d'être prononcé pour peser sur eux comme un nuage. « On ne peut pas fuir éternellement, dit-elle. « Je sais. Alors pourquoi tu continues ?» Il haussa les épaules, le regard perdu sur la ligne des montagnes. « Parce que j'ai encore une promesse à tenir. »« Laquelle ?»« Celle que j'ai faite la nuit où je t'ai trouvé. Ne plus partir. » Elle resta silencieuse. Son regard s'adoucit, sans qu'elle sache si c'était de la reconnaissance ou de la peur. Ils reprirent la route à midi. Le cheval avançait lentement, chargé de leurs maigres affaires. Le ciel s'assombrissait déjà au sud. Pas de nuages, cette fois. Seulement cette poussière rouge, lointaine, que soulève toujours la poursuite. Caleb le savait, il la sentait. Le passé n'oublie jamais. Ils marchèrent jusqu'à un canyon étroit où la roche formait un passage en arc. La lumière y tombait par fragments, découpant le sol en bandes de feu et d'ombre. Caleb décida d'y faire halte. On restera ici jusqu'au soir. Les falaises nous cacheront, Naya acquiesça. Elle s'assit sur une pierre plate et se mit à tresser machinalement un fil de cuir trouvé dans la sacoche. Ses gestes étaient précis, apaisants. « Qu'est-ce que tu fais ?» demanda-t-il. « Dans ma tribu, on tresse pour conjurer la peur. Chaque nœud garde une prière. Et celle-là, c'est pourquoi ? Pour que le vent se souvienne de nous. Même quand on ne sera plus là, il ne répondit rien. Il s'agenouilla près d'elle et ralluma le feu. Le crépitement des flammes se mêla au bruit du vent qui sifflait entre les parois. Naya le regarda un instant, puis lui tendit la tresse. « Tiens, c'est pour toi. » Caleb hésita.
Il prit l'objet, le tourna entre ses doigts. C'était une simple cordelette de cuir, ornée de 2 perles rouges et d'un fragment de cuivre poli. Qu'est-ce que ça veut dire? Protection. Et promesse. Il la glissa autour de son poignet. Alors je promets de ne pas mourir aujourd'hui. Elle rit doucement, un rire clair, bref, presque oublié. Ce son fit vibrer quelque chose en lui, une note qu'il n'avait pas entendue depuis des années. Mais la paix fut de courte durée. Un bruit sec rompit le silence. Le cheval dressa les oreilles. Caleb leva la tête. Une pierre venait de dévaler la paroi du canyon. Il attrapa aussitôt sa carabine. « Reste derrière moi », Naya obéit sans discuter. Le bruit se répéta, plus proche. Puis une ombre se découpa sur la crête. 1, puis 2, puis 3. Les mêmes silhouettes qu'il avait vues des jours plus tôt. Des cavaliers. Doyle et ses hommes. « Ils nous ont suivis », souffla-t-elle. Ils n'ont jamais cessé. Il jeta un regard rapide autour de lui. Le canyon offrait peu d'issue, mais la paroi nord était moins abrupte. « Monte, dit-il. On grimpe par là. » Ils se mirent à escalader la pente. La roche glissait sous leurs mains. Les sabots des chevaux résonnaient en contrebas. Des voix se rapprochaient. « Caleb !» hurla Doyle. « Tu vas pas me faire grimper pour toi. Redescends, qu'on en finisse !» Caleb serra les dents, tira Naya par le bras. Elle glissa, il la rattrapa juste avant qu'elle ne tombe. Son cœur battait à tout rompre. « Continue !» Une balle siffla près d'eux, puis une autre. Des éclats de pierre jaillirent, frappant leur visage. Ils atteignirent enfin un replat étroit. Caleb aida Naya à passer la dernière saillie, puis se retourna pour couvrir la montée. Doyle apparut en contrebas, levant son fusil. Leurs regards se croisèrent. « Tu vas crever pour une femme, Walker !» cria-t-il. « Peut-être, mais pas aujourd'hui. » Caleb tira. La balle ricocha juste à côté de la tête de Doyle, qui recula dans un juron. Profitant du répit, Caleb attrapa Naya et courut vers un tunnel de roche au fond du replat. Ils s'y engouffrèrent, haletants. Le passage débouchait sur une petite clairière encaissée, où un filet d'eau serpentait entre les pierres. Un miracle au milieu de la poussière. Naya s'effondra à genoux, épuisée. Caleb la rejoignit, essuyant la sueur de son front. « On va tenir ici, » dit-il. Il installa le fusil près d'un rocher, alluma un feu discret. Naya tremblait, les mains crispées. « Tu crois qu'ils vont partir ?» demanda-t-elle. « Non, mais la nuit viendra avant eux. Et la nuit, c'est notre allié. » Le soleil glissait déjà derrière les falaises. L'air se refroidissait. Caleb se pencha vers le feu, la tête lourde. Ses paupières battirent. La fatigue menaçait de l'écraser, mais il resta éveillé. Naya, silencieuse, observait la flamme. « Caleb ?» dit-elle après un long moment. « Oui ? Si je meurs, promets-moi une chose. »« Ne dis pas ça. »« Promets. » Il soupira. « Quoi ? » ?»« Que tu enterras mon corps dans la rivière. Que tu ne me laisseras pas ici, à la merci des vautours. » Il la regarda, la gorge serrée. « Tu ne mourras pas. Pas tant que je respire. » Elle ferma les yeux, les mains posées sur ses genoux. « Alors promets-moi de vivre, au moins. Même sans moi. » Il voulut répondre, mais les mots restèrent coincés. Il se contenta d'un signe de tête. Le vent s'engouffra dans le canyon, apportant une rumeur lointaine, celle des chevaux. Doyle et ses hommes étaient tout près. Le feu s'éteignit sous la bourrasque. Caleb posa sa main sur la tresse que Naya lui avait donnée. Le cuir était chaud, vivant. « On a une nuit pour survivre, dit-il. Une seule. »« Alors faisons-en une promesse ?» répondit-elle doucement. Leurs regards se croisèrent. Le désert, pour la première fois, sembla retenir son souffle, et sous la lumière mourante du feu, Caleb Walker fit un serment silencieux. Si l'aube venait encore une fois, il ne fuirait plus jamais. Le vent soufflait en longues rafales au-dessus du canyon. La nuit avait été courte, hachée de silence trop lourd pour être paisible. Caleb n'avait pas dormi. Il s'était tenu assis près du feu éteint, la carabine appuyée contre son épaule, l'œil rivé sur la ligne d'ombre où le passage s'ouvrait. Le moindre bruit faisait battre son cœur comme un tambour. Le jour allait naître, et il savait qu'avec la lumière viendrait la mort. Naya s'éveilla avant l'aube. Elle vit la tension dans ses épaules, la raideur de son dos. Elle ne dit rien d'abord. Puis elle s'approcha lentement, posa une main sur son bras. « Tu les sens, n'est-ce pas ?»« Oui, » murmura-t-il. Doyle ne raterait pas le lever du soleil. Leurs regards se croisèrent. Naya n'avait plus peur. Elle semblait résignée, calme, presque lumineuse dans la clarté grise du matin. Caleb pensa qu'elle n'avait plus rien d'une fuyarde. Elle avait cette gravité tranquille de ceux qui ont décidé de se battre. Il rassembla les dernières cartouches, vérifia les 2 revolvers, tendit à Naya un petit couteau à lame fine. « Serre-toi en seulement si je tombe. » Elle prit l'arme sans discuter. « Tu ne tomberas pas, dit-elle. Dans ce pays, tout finit par tomber, même les étoiles. » Un mince sourire passa sur ses lèvres. Puis elle se détourna,
resserrant la bande autour de sa taille blessée. Le premier cri des oiseaux brisa le silence. Puis, lentement, le jour monta derrière les falaises. Le soleil, rouge et lourd, s'éleva sur la crête, et avec lui un bruit de sabots. D'abord lointain, puis de plus en plus clair. « Ils arrivent », dit Caleb en trois cavaliers. Leurs silhouettes se découpèrent sur le ciel. Doyle menait la marche, son manteau battant au vent, la carabine posée sur la selle. Les deux autres, poussiéreux, les yeux brûlés par la rage, tenaient déjà les rênes courtes. Caleb les observa s'arrêter à quelques mètres. Leurs chevaux renâclaient, nerveux. Doyle mit pied à terre, leva les mains en signe d'ironie. « Walker !» cria-t-il. « Tu devrais savoir que le désert n'a jamais gardé de secret pour moi. » Caleb resta immobile. « Tu as déjà perdu 2 hommes, Doyle. Rentre avant de perdre ta langue. »« Oh, je n'ai pas fait tout ce chemin pour parler. Je veux juste la fille. » Il désigna Naya du menton. « Elle vaut une fortune. Et toi, tu n'es qu'un souvenir qui refuse de mourir. » Naya se tenait derrière Caleb, droite malgré la douleur. « Dis-lui que je ne retournerai jamais avec eux, » dit-elle calmement. Caleb répondit sans détourner les yeux de Doyle. Elle a parlé. Doyle éclata d'un rire bref, sans joie. « Tu n'as pas changé. Toujours prêt à mourir pour une cause perdue. Et toi, toujours prêt à tuer pour un peu d'or. » Leurs mots s'entrechoquèrent comme des coups de feu. Le vent siffla, soulevant la poussière. Puis tout bascula d'un coup. Doyle leva sa carabine, tira. La balle frôla Caleb, éclatant une pierre. En un mouvement fluide, il riposta. La détonation résonna dans tout le canyon. Un des hommes de Doyle tomba, roulé dans la poussière. « Couvre-toi !» cria Caleb à Naya. Elle se réfugia derrière un rocher, le couteau serré dans la main. Les balles sifflaient, ricochaient contre les parois. Le cheval hennit, affolé. Caleb tirait par rafales courtes, changeant de position sans cesse. La poudre brûlait ses doigts. Il entendit un cri, puis le silence. Un deuxième homme s'écroula, sa carabine glissant entre les pierres. Il ne restait plus que Doyle. Caleb rechargea, le souffle court. Son ancien compagnon avançait à découvert, fusil en main, le regard fou. « Tu crois pouvoir m'arrêter, Walker ?» hurla-t-il. « Tu n'as jamais su finir le travail. » Il tira. La balle heurta Caleb à l'épaule. Le fit chanceler. Le monde vacilla un instant. Le sang chaud coula le long de son bras. Il se retint au rocher, la vue brouillée. Doyle s'approchait, lentement, son arme braquée. Naya vit le sang, vit Caleb à genoux. Sans réfléchir, elle bondit hors de sa cachette. Doyle se retourna, surpris. Elle lança le couteau de toutes ses forces. La lame fendit l'air et se planta dans son avant-bras. Il lâcha son arme dans un juron, recula, fou de douleur. Caleb en profita. Il leva la carabine et tira. Le coup partit, sec, définitif. Doyle s'effondra, les bras ouverts, les yeux grands, incrédule. La poussière se referma sur lui comme un linceul. Le silence revint, brutal. Le vent se calma. Il ne resta plus que le sifflement du sang dans les oreilles et le battement de 2 cœurs épuisés. Caleb laissa tomber la carabine et s'assit lourdement contre la pierre. Naya accourut, s'agenouilla près de lui. « Laisse-moi voir. »« Ce n'est rien, dit-il, mais le sang coulait fort. » Elle déchira un morceau de sa tunique, en fit un bandage autour de sa blessure. Ses mains tremblaient, mais ses gestes étaient sûrs. « Tu m'as sauvé la vie, » dit-il d'une voix rauque. « On est quitte, » répondit-elle. Il esquissa un sourire, fatigué. « Non, on ne l'est pas. » Ils restèrent ainsi un moment, sans parler, les yeux fixés sur le corps de Doyle, gisant à quelques mètres. Le soleil se levait derrière lui, rouge comme une plaie. « Tu aurais dû le laisser, » murmura Naya. « J'ai essayé, mais certains fantômes ne comprennent que le plomb. » Elle détourna le regard, les traits fermés. « Et maintenant ?»« Maintenant, on enterre les morts, » répondit-il simplement. Ils creusèrent à main nue, sous la chaleur qui montait. Le sable, humide encore de la pluie, se tassait mal. Il finira par recouvrir le corps. Caleb planta le fusil brisé de Doyle en guise de croix. Puis il resta debout, longtemps, à regarder la tombe. « Tu crois que les morts nous entendent ?» demanda-t-il. « Pas toujours, » répondit Naya. « Mais ils se souviennent. » Le vent se leva de nouveau, plus doux cette fois. Il passa sur leur visage, emportant la poussière et le sang séché. Caleb s'assit au bord du ruisseau et lava sa main blessée. L'eau claire devint rouge un instant, puis transparente à nouveau. « Tout ça pour quelques pièces d'or, » murmura-t-il. « Non, » dit Naya doucement. « Pour ta paix. » Il leva les yeux vers elle. Elle se tenait droite, la lumière du matin sur la peau, les cheveux encore humides de pluie. « Ma paix, hein? Je ne suis pas sûr qu'elle existe encore. Elle viendra. Le désert rend toujours ce qu'il prend. » Elle s'agenouilla, plongea ses doigts dans l'eau, et il laissa tomber la tresse qu'elle lui avait donnée. Le cuir se détendit, coula doucement. « Pourquoi ?» demanda-t-il.
Parce qu'elle t'a protégé. Elle a accompli sa promesse. Il la regarda longuement, incapable de parler. Dans son silence, elle lut quelque chose qu'il n'aurait su exprimer. Elle posa une main sur sa joue, essuya une trace de poussière. Tu es libre maintenant, Caleb Walker. Libre de partir, libre de rester. Il sourit tristement. Le désert ne garde pas les promesses. Alors, fais-en une nouvelle, dit-elle. Il la prit dans ses bras. Leurs souffles se mêlèrent. Ni un serment, ni un adieu, juste un instant suspendu, fragile comme la paix qu'ils avaient volée à la mort. Au loin, les vautours s'élevaient déjà au-dessus du canyon, décrivant leur cercle lent. Mais cette fois, le vent portait autre chose qu'une odeur de sang, celle d'un commencement. Le soleil déclinait lentement derrière les falaises, peignant le canyon d'une lueur rougeâtre, comme si la terre elle-même saignait encore. Le silence s'étendait à perte de vue, seulement troublé par le bruit du vent qui glissait entre les pierres. Naya et Caleb restaient immobiles près du feu mourant. Devant eux, la tombe de Doyle ressemblait à une ombre nouvelle dans le désert, un souvenir que le sable finirait par avaler. Caleb fixait la flamme sans la voir. Son esprit était encore sur la crête, là où tout s'était joué. Il sentait encore la lourdeur du fusil dans ses mains, le recul du tir, le cri bref de Doyle avant la chute, la poussière qui s'était mêlée au sang. Tout cela revenait par vagues, comme une plaie qui refuse de se refermer. Naya, assise à quelques pas, observait son profil dans la lumière tremblante. Il avait l'air plus vieux, soudain. Pas dans son visage, mais dans le regard. Celui des hommes qui ont trop vécu pour encore espérer. Elle s'approcha doucement et lui tendit la gourde. « Bois, dit-elle. » Il but à petites gorgées, puis la lui rendit sans un mot. « Doyle était ton ami, n'est-ce pas ?» demanda-t-elle. Il resta silencieux un moment, puis répondit d'une voix basse. « Oui, on a partagé des routes, des batailles, des dettes, et un jour, il a décidé que ma peau valait plus que ma parole. Et pourtant, tu l'as enterré comme un frère. » Caleb hocha la tête. « Parce qu'un jour, il l'a été. Et personne ne mérite de finir face contre le sable. Même pas lui. » Le feu crépitait doucement. Naya se rapprocha, s'assit à côté de lui. La chaleur du brasier touchait à peine leur visage. « Chez mon peuple, dit-elle, quand on tue un homme, on doit parler à son esprit pour qu'il ne te suive pas. »« Je ne parle plus aux morts, répondit-il. Ils ont déjà trop de voix dans ma tête. » Elle sourit faiblement. « Alors je parlerai pour toi. » Elle ferma les yeux, posa une main sur la terre. Sa voix basse résonna entre les parois. « Que ton souffle retourne au vent, Doyle. Que ton ombre reste ici, loin de nous. » Le désert a reçu son dû. Le silence revint, mais quelque chose avait changé. L'air semblait plus léger, le vent plus calme. Caleb inspira profondément. Il n'y croyait pas vraiment, mais il sentit tout de même une tension s'effacer dans sa poitrine. « Merci, » murmura-t-il. Naya rouvrit les yeux et le regarda. « Ce n'est pas pour toi que je l'ai fait. C'est pour le désert. Il ne garde pas la paix quand le sang n'est pas payé. » Caleb haussa les épaules, esquissa un sourire. « Alors c'en est quitte. Le désert a son tribut. » « Non, répondit-elle doucement. Le désert ne prend jamais sans redonner. Tu verras. » La nuit tomba lentement. Le feu projetait leurs ombres sur la roche. Naya nettoyait son couteau. Caleb rechargeait ses armes, des gestes automatiques, presque rituels. Puis elle demanda, « Et maintenant ?»« Maintenant, on va vers le sud. Peut-être qu'on trouvera un passage vers les collines, ou une rivière. » Elle secoua la tête. « Il n'y a plus rien pour moi là-bas. Les miens sont morts ou dispersés. Si je reviens, ce sera seul. » « Alors ne reviens pas, » dit-il simplement. « Reste. » Elle tourna la tête vers lui, surprise. « Rester ? Oui, tu n'as plus de maison. Moi non plus. Peut-être qu'on peut en bâtir une quelque part, loin des morts. » Ses yeux s'adoucirent. Elle chercha ses mots, mais rien ne vint. Le vent se leva légèrement, apportant une odeur d'herbe sèche. Elle finit par murmurer. « Tu parles comme un homme qui cherche la paix. » Non, comme un homme qui est trop fatigué pour continuer la guerre. Ils restèrent silencieux. Le feu se fit plus bas, jusqu'à n'être plus qu'un cercle de braise. Naya se leva, fit quelques pas vers la tombe. « Dans ma tribu, on dit que chaque homme emporte 3 dettes. Celle du sang, celle du feu et celle du souffle. Tu as payé les 3 aujourd'hui. Et toi ?» demanda Caleb. Elle se retourna, la lumière du feu dans les yeux. « Moi, je te devais la vie. Et maintenant, c'est fait. » Il se leva à son tour, s'approcha d'elle. « Non, tu ne me dois rien. Tu m'as sauvé tout autant. Tu m'as appris à rester debout quand je n'y croyais plus. » Leurs regards se croisèrent, longs, silencieux. Le vent passa entre eux comme un souffle ancien. « Tu crois qu'on peut recommencer ?» demanda-t-elle. « Personne ne recommence vraiment, » répondit-il. « On continue juste à marcher, mais on choisit mieux la direction. » Elle esquissa un sourire triste. « Alors demain, on marchera vers où ?»
vers la lumière. Tant qu'il y en a encore, elle revint s'asseoir près du feu. Caleb la rejoignit. Leurs épaules se frôlèrent, leurs souffles se mêlèrent. Aucun mot n'était nécessaire. Ils étaient vivants. Et pour cette nuit, cela suffisait. Au loin, un coyote hurla. Le désert répondit par un silence profond. Naya prit une petite pierre dans la paume de sa main, la tendit vers le feu. Dans ma langue, on appelle cela Tayana. C'est le symbole du souffle partagé. Quand deux êtres ont traversé la mort ensemble, ils partagent un même vent. Et si ce vent s'arrête? Demanda Caleb. Alors on ferme les yeux et on le garde à l'intérieur. Elle posa la pierre dans les cendres chaudes. Un mince filet de fumée s'en échappa. Puis elle ajouta. Si je meurs avant toi, promets-moi une chose. Quoi encore? Dit-il en soupirant. Que tu jetteras une pierre pour moi, comme celle-ci, et que tu continueras la route. Il hocha lentement la tête. Et si c'est moi qui pars avant? Alors je parlerai ton nom au vent, pour qu'il ne t'oublie pas. Le feu finit par s'éteindre, ne laissant que le rouge des braises. Naya s'endormit la première. Caleb resta un moment encore, regardant les étoiles apparaître une à une. Puis il murmura. Le prix du sang est payé, mais la route continue. À l'aube, il la réveilla doucement. Le ciel prenait déjà la couleur du cuivre. Ils sellèrent le cheval, ramassèrent leurs affaires. Avant de partir, Naya s'agenouilla près de la tombe de Doyle. « Que ton esprit repose ici, » dit-elle doucement. Quand elle se releva, Caleb lui tendit la main. « Prête ?»« Depuis le moment où tu m'as trouvé près du feu, » répondit-elle. Ils montèrent en selle. Le désert s'étendait devant eux, vaste, infini, lavé de sang et de pluie. Derrière eux, le vent effaçait lentement leurs traces. Et quand ils disparurent au loin, le soleil éclata sur les roches rouges, brûlant les ombres une à une. Le désert avait pris ce qu'il voulait, mais cette fois, il avait laissé deux âmes vivantes. Le désert s'étendait comme un océan de lumière et de cendres. Depuis l'aube, Caleb et Naya chevauchaient en silence, le vent sur le visage et la poussière dans la gorge. La chaleur montait, ondulant sur la terre craquelée. Chaque pas du cheval soulevait un nuage doré qui retombait lentement derrière eux, comme s'il disparaissait déjà du monde, qu'ils laissaient derrière. Cela faisait 3 jours qu'ils avaient quitté le canyon. 3 jours sans croiser âme qui vive, sans signe d'eau, sans bruit autre que celui du vent. Leur vivre s'amenuisait, leur force aussi, mais ils ne s'arrêtaient pas. Quelque chose de plus fort que la fatigue les poussait vers le sud. Une promesse, un souffle, un espoir fragile de recommencement. Caleb, le visage brûlé par le soleil, fixait la ligne d'horizon. Son bras blessé, bandé à la hâte, le faisait souffrir, mais il ne disait rien. La douleur était devenue un compagnon familier. Naya, assise derrière lui sur la selle, gardait les mains posées sur sa ceinture. Elle observait le désert défiler, ses pensées flottant comme des ombres au milieu du vide. « Tu crois qu'il y a encore des rivières là-bas » demanda-t-elle soudain, la voix rauque. « Peut-être, » répondit Caleb. « Le sud garde toujours quelque chose de vivant, même quand tout semble mort. Et si on ne trouve rien ? Alors on fera comme le vent. On continuera à marcher jusqu'à tomber. » Elle sourit, malgré la fatigue. « Tu parles comme un homme qui n'a plus peur. »« J'ai peur, dit-il, mais pas de mourir. J'ai peur de ne plus savoir pourquoi je vis. » Ces mots se perdirent dans le souffle du vent. À midi, ils atteignirent une étendue de roches sombres, où le sol se fissurait comme une peau brûlée. Caleb arrêta le cheval et descendit. Le silence pesait. Il posa la main sur la terre. « Regarde. Ces fissures ne sont pas naturelles. Quelque chose a coulé ici, il y a longtemps. Une rivière, peut-être. » Naya descendit à son tour, plissa les yeux. « On dirait un lit asséché. »« Oui. Si on suit sa trace, il nous mènera peut-être à une source. » Ils avancèrent à pied, suivant la ligne du sol. Le vent s'était levé, charriant une odeur de pierre humide. Parfois, ils croisaient des restes de plantes mortes, des racines arrachées, un oiseau décharné. Tout autour, le désert paraissait figé, mais sous cette immobilité, Caleb sentait battre quelque chose, un rythme ancien, discret, comme le cœur du monde. En fin d'après-midi, ils trouvèrent enfin un signe, une goutte d'eau minuscule tombant d'une fissure dans la roche, puis 2, puis un mince filet. Caleb posa la main sous le ruissellement et la porta à ses lèvres. L'eau avait un goût de fer et de sel, mais c'était de l'eau. « C'est assez, dit-il. On va pouvoir tenir quelques jours. » Naya s'agenouilla, but à son tour. Ses yeux se fermèrent un instant. « C'est comme si le désert voulait nous garder en vie, » murmura-t-elle, ou comme s'il n'avait pas encore décidé de nous reprendre. Ils restèrent là un moment, à écouter l'eau couler doucement. Puis Naya reprit. « Caleb, pourquoi tu ne retournes pas là d'où tu viens? Tu aurais pu reprendre ta vie, oublier tout ça. »« Il n'y a rien à quoi retourner, » répondit-il simplement.
L'homme que j'étais n'existe plus. Et qui es-tu maintenant? Il resta pensif puis dit, peut-être quelqu'un qui apprend enfin à ne plus fuir. Elle sourit doucement. Alors le désert t'a enseigné ce que les hommes ne pouvaient pas. La nuit tomba sans qu'ils s'en rendent compte. Le ciel s'embrasa d'étoiles. Des milliers de points brillants au-dessus du vide. Ils firent un feu minuscule, juste assez pour tenir les bêtes éloignées. Leurs ombres dansaient sur la roche. Naya s'assit, les genoux contre la poitrine. « Chez nous, dit-elle, on croit que les étoiles sont les yeux des ancêtres. Quand tu les regardes assez longtemps, tu peux entendre ce qu'ils veulent te dire. »« Et que te disent-ils ce soir? »« Que je suis encore vivante. Que ce n'est pas fini. » Caleb leva les yeux à son tour. « Les miens ne me disent rien. Peut-être qu'ils ont trop honte de ce qu'ils voient. »« Non, dit-elle doucement. Ils attendent juste que tu leur pardonnes. » Il la regarda, surpris par la douceur dans sa voix. Puis il dit, « Et toi? Tu pardonnes à ceux qui t'ont pris ton frère? Ton peuple ?» Elle resta silencieuse un long moment. Puis, « Je ne sais pas. Peut-être qu'un jour, le vent emportera leurs souvenirs. Mais pas encore. » Le feu crépita. Une braise tomba sur le sable et s'éteignit. Leurs regards se croisèrent dans la pénombre. Il y avait entre eux quelque chose d'indicible, ni amour ni désir, mais un lien plus profond, tissé dans la douleur et le silence partagé. « Caleb, » murmura-t-elle. « Oui. Si demain le désert nous prend, promets-moi de ne pas te battre. »« Laisse-le faire. » Il fronça les sourcils. « Pourquoi ? » »« Parce qu'il ne prend que ceux qu'il veut garder. Et s'il me prend, c'est que mon heure sera venue. » Il hocha lentement la tête. « Et s'il te laisse ?» Elle lui sourit. « Alors je marcherai encore, avec toi. » Le feu s'éteignit peu à peu. La nuit devint profonde, presque totale. Caleb s'allongea, la tête contre la pierre, et sentit la fatigue le submerger. Avant de fermer les yeux, il jeta un dernier regard vers le ciel. Les étoiles semblaient plus proches, plus grandes, comme si elles les suivaient. Dans son sommeil, il rêva. Il se voyait à nouveau près du feu, la nuit où il avait trouvé Naya. Elle était là, couchée sur le sol, ensanglantée, et quand il la toucha, elle ouvrit les yeux et dit « Tu ne partiras plus, n'est-ce pas ?» Et lui, dans le rêve, répondit « Non, pas cette fois. » Il se réveilla en sursaut, le cœur battant. L'aube pointait à peine. Le vent avait changé de direction. Au loin, le ciel prenait une teinte dorée. Naya dormait encore, paisible, la main posée sur la terre. Caleb se leva, s'étira et regarda l'horizon. Là-bas, une ligne sombre se dessinait, une vallée peut-être ou une forêt. Il sentit son cœur se gonfler d'un espoir qu'il n'avait pas connu depuis longtemps. Quand Naya ouvrit les yeux, il souriait. « Debout, dit-il. Je crois que la route nous attend encore. » Elle se redressa, regarda dans la même direction et hocha la tête. « Alors marchons. » Ils montèrent à cheval. Le soleil se leva derrière eux, projetant leurs ombres longues sur la plaine. Le vent soufflait dans leur dos, comme une bénédiction. Et pendant un instant, Caleb pensa que le désert les avait peut-être épargnés. Non pas parce qu'ils étaient au fort, mais parce qu'ils avaient enfin appris à écouter son silence. Le jour s'élevait lentement, effaçant les ombres de la nuit. Devant eux, le désert s'ouvrait, vaste, infini, mais différent de tout ce qu'ils avaient traversé. La lumière n'était plus brûlante, mais douce, presque dorée, comme si le ciel lui-même les guidait vers un lieu qu'ils n'auraient jamais trouvé sans douleur. Caleb montait en silence, les rênes serrées entre ses doigts, le regard fixé sur cette ligne à l'horizon qui semblait enfin promettre autre chose qu'un autre mirage. Naya chevauchait derrière lui, droite malgré la fatigue. Ses yeux suivaient le vent, ses lèvres remuaient à peine. Elle murmurait quelque chose, peut-être une prière ou un chant ancien. Le sable autour d'eux était plus clair, plus fin, et une odeur nouvelle se levait dans l'air, une odeur d'herbe sèche et de terre vivante. « Tu sens ça ?» demanda Caleb en brisant le silence. « Oui, répondit-elle. L'eau n'est plus loin. »« Tu en es sûr ?» Le vent me le dit. Mon frère m'apprenait à l'écouter. Il ne ment jamais. Ils avancèrent encore, suivant la pente douce du terrain. Après des heures de marche, le sable fit place à de la roche, puis à des touffes d'herbe éparses. Un filet d'eau courait entre deux pierres. Caleb mit pied à terre, s'agenouilla et trempa sa main dans le ruisseau. L'eau était fraîche, limpide. Il la porta à ses lèvres, et un sourire fatigué se dessina sur son visage. « C'est réel, » murmura-t-il. Naya descendit à son tour, posa ses paumes dans l'eau et les porta à son front. « Le désert a tenu sa promesse, » dit-elle doucement. Ils laissèrent le cheval boire, puis s'assirent au bord du cours d'eau. Le silence qui les entourait n'était plus celui de la peur ou du vide, mais celui de la paix. Caleb s'allongea sur le dos, les yeux tournés vers le ciel. Naya, à côté, observait les nuages qui flottaient lentement au-dessus d'eux.
Tu crois qu'on peut vraiment recommencer » demanda-t-il après un long moment. « Personne ne recommence, » répondit-elle. « On continue, simplement. Mais cette fois, on choisit la direction. Et toi, quelle direction tu choisis ?»« Celle où le vent ne me parle plus du passé. » Il ferma les yeux, laissant les mots se poser sur lui, comme la poussière du temps. Une brise tiède effleura son visage. Pour la première fois depuis longtemps, il n'entendait plus le souffle de Doyle dans son dos, ni les cris des hommes qu'il avait laissés derrière. Seulement le bruit de l'eau et la respiration lente d'une femme qui avait survécu autant que lui. L'après-midi passa dans une sorte de torpeur paisible. Ils firent sécher leurs vêtements, nettoyèrent leurs armes, préparèrent un feu pour la nuit. Le ciel prit des teintes violettes, puis or. Le vent chantait entre les rochers, doux et familier. Naya se tenait près du feu, les bras croisés, le regard perdu dans les flammes. « Mon frère disait que chaque flamme porte le souvenir de ceux qu'on a perdus, » dit-elle. « Si c'est vrai, alors regarde bien. Peut-être que tu verras ton passé s'éteindre. » Caleb la fixa longuement, puis répondit « Et toi, que vois-tu » ? « Je vois la fin de la peur. » Et le début d'autre chose. Elle s'assit près de lui. Ils restèrent silencieux. Puis elle ajouta, d'une voix plus basse, « Le jour où tu m'as trouvé, je voulais mourir. » Il tourna la tête vers elle. « Et aujourd'hui ? Aujourd'hui, je veux marcher. C'est tout ce que le monde peut nous offrir. Continuez. » Caleb tendit la main, prit doucement la sienne. Elle ne la retira pas. Le feu projetait sur eux une lumière dorée. La nuit s'annonçait claire, pleine d'étoiles. Au loin, un bruit. Le cheval releva la tête, nerveux. Caleb se leva aussitôt, prit son fusil. Mais ce n'était pas un cavalier, ni un ennemi. Seulement un groupe de silhouettes à pied. 3 hommes, 2 femmes, des enfants. Leurs vêtements portaient de la poussière du voyage, leur visage, la même fatigue que la leur. L'un des hommes leva la main en signe de paix. « Nous venons du nord » cria-t-il faiblement. « Nous cherchons de l'eau. » Caleb hocha la tête. « Approchez. Il y en a assez pour tous. » Ils s'approchèrent lentement. Naya les observait, méfiante, puis soudain, ses traits se figèrent. « Caleb, » murmura-t-elle. « La femme là-bas, c'est elle. »« Qui ?»« La sœur de mon frère. Elle a survécu. » Les 2 femmes se reconnurent sans un mot. Elles s'élancèrent l'une vers l'autre, se prirent dans les bras. Les enfants restèrent à distance, étonnés, tandis que les hommes observèrent la scène avec respect. Caleb détourna les yeux, un sourire discret sur les lèvres. Quand Naya revint vers lui, ses yeux brillaient. « Il reste encore des miens, » dit-elle. « Pas beaucoup, mais assez pour reconstruire un feu, un foyer. »« Alors ton chemin s'arrête ici, » murmura-t-il. « Et le tien ?» Il regarda le désert derrière eux. Le désert m'a appris à rester vivant, pas à m'enraciner. Peut-être que mon chemin continue ailleurs. Elle resta un long moment silencieuse, puis prit sa main. « Si tu pars, le vent me le dira. Mais avant, reste une nuit encore. Une dernière. Oui, le feu brûlera pour toi. » Cette nuit-là, ils parlèrent peu. Le feu crépitait doucement, les enfants dormaient, la lune baignait la vallée d'une lumière pâle. Caleb resta éveillé, regardant Naya dormir entourée des siens. Il ressentit une étrange paix, comme s'il avait enfin trouvé la réponse qu'il cherchait sans savoir laquelle. À l'aube, il se leva sans bruit, rangea son fusil, sella le cheval. Le vent soufflait doucement, tiède, presque bienveillant. Il se pencha, prit une pierre près du feu et la posa à côté de Naya. « Pour que le vent se souvienne de moi », murmura-t-il. Il monta à cheval et partit vers l'est, suivant la ligne où la lumière devenait blanche. Derrière lui, la fumée du feu s'élevait encore, fine et droite. Naya ouvrit les yeux, le vit s'éloigner sans l'appeler. Elle posa la main sur la pierre, la serra contre son cœur et sourit. Caleb chevaucha longtemps, jusqu'à ce que le soleil soit haut dans le ciel. Le vent caressait son visage, portant avec lui des voix lointaines, des rires peut-être, ou des souvenirs. Il leva les yeux vers les nuages et se dit que, peut-être, le désert n'était pas un lieu de mort, mais un passage, un endroit où les âmes se dépouillent de leur peur avant de renaître ailleurs. Il ferma les yeux un instant, respira profondément. Le vent souffla dans son dos, chaud, familier, presque humain, et alors il sut, il n'était plus seul.